Let's go. Já, við höfum leik hérna í taktíkinni, hingað til mín ég komið með magnamenn og þannig verður að þið þættinum í dag, hann mun fjalla eingöngu Magna á Grenivík. Velkomin til mín settið Gísli og Steini, stjórnarmenn hjá Magna Grenivík. Takk fyrir það. Blessa, takk. Þetta náttúrulega verður að byrja því gríðalegt stökk fyrir félag eins og Magna að fara upp í inkassodeildina. Hvernig hefur þetta lagst í ykkur? Þetta mikið stökk og hérna, þetta leggst náttúrulega alltaf vel í okkur að taka þátt í að spila fótbolta á eins háu level og við getum. En þetta voru erfitt sumar og við ætlum samt að hérna, gera okkar besta. Það mikill hugur í mönnum þegar þið reisi stúku fyrir hvern einasta íbúa á svæðinu. Þannig að við hljótum að geta að tala stærstu stúku á Íslandi með að við íbúafjölda. Ég held að það sé alveg ljóst og hérna, við erum með stúku sem að tekur 367 manns og jafnvel upp í sko 450 sko eins og á heimaleik á móti Þór fyrir sumar. Að hérna settum við miklu fleiri heldur en kannski við heldum að kæmist fyrir. Og hérna stúka var náttúrulega reist líka og sennilega með tíma sko. Og það nú oft þannig með okkur þarna útrá að þegar við tökum eitthvað í okkur að þá er það gert í hvelli. Já, og bara samfélagið með líka, menn voru að hjálpa staðið, hvað þeir reistu hérna á hvað, tveim vikum? Já, við reistum hana á tveim vikum, eitthvað svolítið. Það mjög oft á svona litlu stöðum að þegar menn ætla að fara í svona verkefni að þá gera menn þetta bara saman. Kannski öðruvís en í stærri sveitarfélögunum, það sem að kannski, ég held að samheldin sé meir í þessum minni sveitarfélögum og menn gerðu þetta bara á krafti. Og þetta var náttúrulega stórt verkefni þegar við fórum í þetta og vorum að skoða þetta allt saman, þá sögðu smiðirnir að þetta væri náttúrulega risa verkefni, en menn kláruðu þetta samt. Algjörlega eins og það að klára verkefni að komast upp í deildina og nú bara væntanlega markmiðið á að halda sér í innkassadeildinni. Já, það náttúrulega, eins og við vissum sko fyrir fram að þetta yrði mjög erfitt sumar og fyrir okkur náttúrulega upphæðið að fara bara upp í innkassadeild sem að náttúrulega þessa deild, næstæstu deilda er náttúrulega gríðalegt ævintýri fyrir svona lítið byggðarlag og hérna, við erum afskaplega stoltir af því að hafa náð þessu og hérna, þetta var eitthvað sem við stemdum að. Við vissum það líka að þetta yrði rosalega erfitt að halda sig meðal þessara liða og hérna, við erum búin að vera þetta vissulega ströggla í sumar með þetta en hérna, við sko erum bara þannig gerðir að við erum jákvæðir og flestir í kringu félagið mjög hérna, jákvæðir og þetta eru þetta ekki öll nótt úti enn. Nei, við varum ekki gefast aldrei upp og hérna, það ekki háttur okkar magnamanna að gefast upp. Og hérna, við bara njótum og meðan við getum, það bara þannig. Algjörlega njóta hverja mínútu. Vissulega náttúrulega, þú veist, þetta eru hvað, fjórir sigrar, eitt jafntefli, 13 töp sér, eitthvað svo leið sem að, en við eigum mjög mikilvægi leiki eftir, það er ekkert mörg stig milli liða þarna í botninum, þannig að þetta er alls ekki búið. Nei, alls ekki og við værum náttúrulega ekki í þessu ef við hefðum ekki trú á verkefninu, sko. Og ég hef mikla trú á því að við náum að snúa þessu við og það er stutt í liðin fyrir ofan og við þurfum, þetta er náttúrulega bara úrslita leiki sem eftir eru og við höfum nú ekki verið neitt ofboðslega öflugir á útivöllum. Það er svona frekka flatt út fyrir þar en við þurfum bara að snúa því við og hafa trú á verkefninu og þá er allt hægt. Og þið eru alveg með gæðin í hópnum til þess að gera það, fyrir tímabilið þið bætið ykkur leikmönnum eins og Davíð Rúnari sem er fyrirvörandi fyrirliði hjá KA og fer með liðinu upp úr inkassodeildinni. Þið fáið markaskorara inkassodeildarinnar 2016, það er fullt af gæðum og þið hafa verið að bæta við ykkur í gegnum tímabilið. Já, já, við verið að því og hérna, styrkt okkur gríðarlega sumar og til þess að hérna, vera sjálfsögðu samkeppnisfær í sér deild og hérna, verið með marga hérna, pósta og við svona höfum líka lagt alltaf mikið upp úr liðsheildinni hjá okkur og það eru allir gríðarlega ánægðir hjá okkur sko og hafa verið og hérna, en við hins vegar líka eins og kannski hefur þetta margunum lið, við náttúrulega höfum það sem kannski hefur háð okkur svolítið líka er auðvitað breiddinni kannski sjálfur sér, hópurinn er ekkit rosalega stór og það hefur kvarnast töluvert úr honum og það meiðslum öðru, sko, meiðslum svona alvarlegri meiðslum, sko, það sem menn detta alveg út og en þetta hefur bara þjappað mannskapnum saman og við til dæmis núna, eins og við síðasta leika móti Þóra, þá náttúrulega erum við komin með þarna mjög unga stráka á bekkinn og hérna, sem að ég eftir að taka við þessu í framtíðinni, góð reynsla fyrir þá.
Vistu, nefni leikinn á móti Þór 1-1 jafntefli, þetta lítur að vera gríðarlega sætt stig. Já, ég veit að vera gríðarlega sætt stig og við vorum náttúrulega við vorum einu færri, við vorum áttum fína fyrirhálleik og mistum mann út af hérna í lok fyrir. Þannig að við vissum að seinni hálfleikurinn yrði erfiður. En gríðarlega sætt að ná stiginu og skora þetta markhérna í lokin, bara frábært. Ég meina þetta Þórsarar áttu náttúrulega að vera búnir að kannski að keyri við okkur svolítið en það tókst ekki og þess vegna fótbolti skemmtileg íþrótt og það getur allt gerst. Við sjáum það að það er rosalega mikill munur milli deilda, mikill munur á annar deildinni og inkassodeildinni. Og hérna eru þið komnir í deild með liðum eins og Þór, Ía, Fram, þetta eru stór félög með mikla sögu, sterka bjarghella, fullt af fólki að baki þeim. Hvernig fyrir svona lítið bæjarfélag og lítið félag eins og Magna að keppa við þessi lið bara fjárhagslega? Er þetta hægt? Já, það náttúrulega utar þetta erfitt mál en við náttúrulega borum mikla gæfu með að hafa mjög góða og sterka og stóra styrktalala bak við okkur í gegnum tíðina og hérna auðvitað öðruvísi væri þetta ekki tækt en ég líka erum með fólk hjá okkur í kringum þetta sem ofboðslega duglegt og hérna að vinna við þetta og þetta eins og við erum búin að setja þetta upp í okkur til dæmis með Gísla sem framkvæmdastjóra þannig að hann náttúrulega að vinna þarna sko alla daga þá hann að vinna í kringum félagið meðan við náttúrulega kannski hinir erum hérna svona meira svona ég oft kalla hann svona hálfgerð vinnudýr í kringum hann því að hann svona stýrir þessu svolítið en hérna hann náttúrulega hefur búin að lenda í alls konar hremmingum og slasaðast á sjó og fékk hann krabbamein og annað slíkt þannig að hann hefur ekki búið gæfi til þess að geta verið út af vinnumarkanum síðan en hann búin að hella sér í þetta og er bara sko er þarna bara frá 7 á morgnana liggur við til 10 á kvöldin stundum að vinna í kringum félagið. Ja, þetta er oft erfitt á köflum. En þetta rekur mann áfram í knattspyrnu og þetta er ástríða. Já. Það ekki svolítið bara hjá þessu félögum í þessu sporti og öðrum sportum líka? Þetta drífa áfram af sjálfboðlega vinnu og einstaklingum sem að vinna með hjartanu. Jú, klálega. Við erum í þessu bara þetta er samheldinn hópur og það eru margir sem koma að þessu og öðruvísi var þetta ekki hægt á þessum litlu stöðu. En talandi fjármagnið, auðvitað er þetta er, við erum ekkert samkeppnishæfir með að við efri liðin í deildinni, það segir sig bara sjálft. Og þetta er svona, enda er deildin rosalega mikið tvískipt. Þannig að, og þú varst að tala að fá liðin á Grenivík eins og næstu tveir heimaleikir, það er náttúrulega frábært að vera að fá Skagan á Grenivík. Fá Fram á Grenivík, ég meina, þetta eru félög sem að eiga sögu, 18 Íslandsmeistari til að hvort félag. Ég meina, þetta er bara draumur og við erum að njóta þess meðan við getum. Hvernig finnst þessum liðum að koma að spila á Grenivík? Veistu það var hún ekki heyrt annað heldur en þegar þessi lið var að koma eins og hérna í sumar og að hérna, þeim finnst þetta bara að vera sko ævintýri sko. Og það hefur nú bara, ég man ekki eftir í það nokkuð lið í gegnum tíðina sem hefur bara komið til Grenivík vera svona þessum stærri liðum að þau tali bara um þetta sem bara svona, þetta er svona skemmtileg. Þeir eru koma inn í kannski eins og þetta, það er að skipta galla þarna niður í sundlaug, labba þarna einhverja 100 metra, 150 metra upp á völl og svona og dómarinnir í einhverjum sérklefa einhvers staðar og jafnvel með leikmönnunum annars slíkt sko. Og hérna, þetta er svona svolítið ævintýri og svo höfum við alltaf kakkvast að það líka að taka vel á móti liðum og dómurum. Bæði með hérna bara veist, eins og eftir leik til dæmis og þá erum við alltaf með stórveislur sko og þetta hafa nú liðinni oft talað verið að komið að hérna, því líkar veislur sem við erum með alltaf fyrir þá og hérna við höfum ekki heyrt neitt annað heldur en að liðin og hérna frá forráðamönnum liðana að hérna þessi afskaplega kát með þetta og með móttökurnar og annað sko. Og einnig erum við með frábæra völl. Þetta er þetta frábær völlur og útsýnin alltaf gerir. Og hann stendur og hann í stað að menn falla fyrir hún. Já. Þannig að þetta við höfum allt þarna til að menn geti spila fótbolta á Grenivík og það númer 1, 2 og 3. En ef við tölum að sem líka þetta afrek, þeir eru í fyrsta skipti, þeir eru í næst efstu deild, bara í fyrsta skipti síðan 1978 held ég að sé. Já. Og þetta hlýtur að hafa áhrif út í samfélagið allt þarna Grenivík. Þeir eru búin að vera í annarri deild, þriðju deild, upp og niður deildir. Menn hljóta bæði að hafa mikla skoðanir á því hvernig eigi að stilla liðinu upp og hvernig eigi að spila og svo hlýtur þetta líka áhrif á geðilsuna, hvernig hvort liði sigrið eða tapi. Jú, það hérna, auðvitað, svo sem kannski ekkit öðru sér með okkar stað heldur en aðra en auðvitað
eru hérna eru þetta fólk út á vík sem hefur ákveðna skoðanir því hvernig liðið á að vera og hvernig það á að spila og það sem sjálfsagt er allstaðar og hérna og auðvitað fá við bæði að heyra það og jafnum þjálfarinn líka að, hérna, en það einhvern veginn bara þannig og hérna tala ekki að þú ert mjög innviklaður inn í félagið að þá hérna viltu kannski láta þína skoðun í ljós það bara svona eins og gengur að gerist Já. Algjörlega, næsti leikur á móti IA þegar við harma hefna, hvernig farið inn í leik? Já, við vorum mjög daprir í fyrirleiknum á móti IA, það verður að segja það lélegasti leikur nokkar í sumar en við á Grenivík er allt hægt, við auðvitað tökum við bara vel á móti og fast á móti og við ætlum að gera okkar besta en ég er samfærum það að við erum að geta náði í stig á móti Þeimis og á móti Þór og fleiri liðum, það er alveg klart mál Nú tími því miður runnin frá okkur Við vonum náttúrulega að sjálfsögða besta og við vonum að Magni haldi sér áfram í innkastdeildinu og getum haldið áfram að byggja ón á þetta starf. Við kíkjum í auglýsingar og hér eftir auglýsingar koma þeir Arnar Geir og Hjörtur. Ekki missa því.